Tini bwskang achukjak sikla koklopnairok, je oro tini sikla koklopnairok boni khwnathok khwnathok kokloprok khwnariwi paikha. Haikhai borokno puilano ang khabai khukbai lamsogo. Haikhai dai hambai yapharo je chikonsa chwng tini oro koklop porinani panda hinwi songchalaimani. Aro bisingo borok phaiwi tini oro khoroksini koklop porikha. Haikhai chwng boni koklopno bo chwng YouTube ni bisingtwi norok borok nugwi mannai. Haikhai borokno no kha kaham tei hambai yapharwi ang bo kok thaisa thainwi boni swimungno twiwi tei chini sikla chwlairokno tangthai tei tabuk wng tong jorani kwbangma jwngjalrokno twi kisa misa kok sanani chetonna wani. Tabuk norokni koklobo ang khwnakha, norok kahamno sabaikha, tangtham, tangbrwi, tangba rok khe sabaikha, kwbang kukno kaham. Phiya oro kaisa norokni swimungo nukha, jotono sana thangkhe tini oro khoroksini porikha, khoroksinini kok simi ya. Kwbangma sikla chwlairok tei chini swinai khainai tongo. Jotono khlai koklop bono bisi khatung laio, swilaio. Tei twrwk twrwk swkang lai tonglaio bwskango. Aro bising nugo je dalsa swimungno no borok bisi khe phan rikugo. Tamo hwnkhe le abo kha nangmani, sentimental je uansukmung, chwng satokjak tongkha, dopha kwlwgwi tongkha, tei aborokno twino kha nangmani, chini biyal birmano twiwi kha yokmani, tei aboni yoknani khatung, yoknani bagwi je lama rutuk laimani, aboni chaitokmungno norok borokni swimungo nugwi tongo. Tini oro je phainairokni bisingo ba phaiyarokni bisingo nugwi tongo. Abo to kaham kok, kaham kok phano o kokbo abono logi logi sana kwlaio. Sudu sentiment no twi simi chwng satokjakha, pitokjakha hinwi tongkha, ba aroni chwng kha yoklai tongkha. Abono simi chwng torwi aroni simi kwlwklai tongkhai bo wngya. Aron hoite yoknani phasingo chwng rutukna nangnai, yoknani lamano chwng rutuk karina nangnai, rutuk laina nangnai. Tai rutuknani twibo chwng swinani nangnai. Tai abono karwi chini je chini tongkhorno twi hindi, chini hamnani chamnani uansukmungni siklarokni ba tongthok chathok, khatung khaja, hamjakma, kha koiba, abo hai kwbangma twibo chini swithai aswk aswk nango. Tei kaisa hwnkhe teibo nangkukmani, chwng sudu chini bisingo simi kwlwgwi tongyawi, chwng chini dophano hamari naio, chini dopha kwlwkmani twi kha yogo, abo kok soino. Phiya aro simino kwlwgwi tongkhai bo wngya. Tripura ha amano twi simino kwlwgwi tongkhai bo wngya. Chwng Bharat ha amano twiwi, hayungno twiwi, kwbangma chini watwi nokbar no twiwi, tei kwbangma atwi hai khe chini uansuk nangnai, chini uansukmungno teibo kuar hinwi sakha, teibo kuar, teibo kuar khai twlangna nangnai. Chwng sudu chini bisingo simi chwng kwlwgwi tongkhai wngya, chini bising simi chwng uansuklai kha yoklai tongwi wngya. Abono hamrina hwnkhe chini bisingno chwng kuchuk khai kaham khai tisana hwnkhe, aro teibo naithok nukthok khai tisana hwnkhe, a kwlwkma hwnwi yakakna hwnkhe chwng o hayungno sinina nangnai, Bharat ha kotorno sinina nangnai, hayungno sinina nangnai. Sinimani hoiteno chwng a sinimani bisingo tamo nukha, tamo sikha, tamo uansugwi kari mankha, tamo bujikha, abono chwng chini borok wngthani, chini sikla wngthani yapharna nangnai, abono bujina nangnai. Ahaiya khe chwng o khosor jagano kwlai mang tongna nangnai, chini giyan khosor mangwi tongna nangnai, chini giyan wngkha jeswkno phologo, uansukmano jeswk phologo, aswkno bo pholokjak twi wngnai. Aro uansukmano jeswk khosorwi tongkhe aswkno khosor wngnai. Aboni bagwino chwng chini uansukmungno, chini naharmungno, chini rwngmung simungno, chini giyanno chwng je mansak pholoknani, chini simungno, swikokno teibo kuar hapni bisingo twlang thanani bagwi chwng chetona laina nangnai. Aboni bagwi tei kisa hwnkhe chini bisingo je selemani, chini selema to tongo, abo tai kokno kokno kwrwi. Chini bisingo chwng active wngwi ma lailaiya. Chwng motwi hai khe kaisa koklopnani panda, kok rwbaini panda, kok lai salainani panda khlaina thango se jotono mansugwi maya rong thango. Chini kwbangma sikla chalairok loka loka himwi thango, ayang beraio, ayang thango, ayang thango, ahaino lamao loka loka manwi tongo, wngkha him tongo, thang tongo, Borok kunu samungo kahamo kubuliya. Aborokno nwng samung kahamo kubulwi nahana nangnai. Mungsa ya mungsa buddhi, mungsa ya mungsa tongmung, mungsa ya mungsa samungni bisingtwi chwng a kolokmano bong lama borok chaya wng tongkha, ei borok da wngsi, borok da chasi, borok da tei wngsi, borokno tei manliya hinwi tongwi wngliya, chwng manna se nangnai. Borokno lama phunukna nangnai, borokno twi dulna nangnai, borokno bwskango twina nangnai. Karon je uklogo kwlai tongkha khai, bo nono uklogo no soton tlangnai, uklogo no soton tlangnai, uklok tongtwi nono sotonnai, nono bwskang swkangnani riglak. Aboni bagwino chwng je uklok tongnaino uklogo tong tongkha, borok tei wngsi, borok da tei chasi hinwi tongwi wngya, borokno twibo chwng uansukna nangnai. Borokno tini maya khe khwna, khwna maya khe soni, soni maya khe tei soni, borokno logi twi dului, borokno bwskango ongkhorna nangnai. Chwng chini bisingo drugs chalaio hwnlaio, chini bisingo samung hamya bai kubulo hwnwi hwnlaio. Ei kubulo hwnwi chwng uanai simi tongkha wngya. A kubulmano chwng sudu swimung bai simi ya, swimani logi logi je swinairok wngkha, thasing chini Runit bo sai thangkha je swinairok wngkha onek kha kaham, onek uansukma gwnang, onek rwngmung simungo borok swkangjak. Abo hai kheno chwng swkangna nangnai, norok swkangjak se hwnkhe o swkangnai borokrokno uklogo tongnairokno yak tolwi twina nangnai. Abo twi maya hwnkhe chwng jeswk phano nwng saichung saichung kwnwi kwtham khorokbrwi khorokba ba 100 jon rasa ranwi borok swkangwi thangma bai kustam khlai maya. Nwng o sai sai borok uklok kwlai tongkha khai, a uklok kwlai tongnairokno nwng twi dulna nangnaino. Borok tamo khe twi dulwi sa, tamo khe twi dul khai lama borok soi soi lamao phaino, abo nwng se rutuk karina nangnai. Tamo hwnle nwng uansukna kwrwng, nwng swina kwrwng, nwng swikong romna kwrwng, nwng swikong bada khlai, nwng tomung bada khlai, kokmung bada khlai, abo nini thani. Aboni bagwi chwng aboni khe teibo malai laina nangnai, teibo panda kaham kaham khlai laina nangnai. Hai khe, akoi mokol kaisomwi chwng bwskang se gona nangnai, chini selemano khibi rina nangnai, chini sentiment no bo chwng je mansa khibna nangnai. Hai khe se chwng o hayung ni borok bai gwdalwi mannai, Bharat ha kotorni borok bai gwdalwi mannai, puila hayungni borok bai gwdalwi mannai, abor pore khe chwng borokno o je aroni hoite rwngmung simungno chwng tubui phaiwi chwng chini sikla salrokno tubui phunukna nangnai. Hai khe tei kisa wngkha chini swimungo, haino hai swilaio, wngkolaio, chwng swilaio, tonglaio, wngkolaio, baksa bijap kario, baksa bijap kari maya, bijap karina khe rang nango, paijakya. O paijakya tangwi wngnani kwlai, a paijaya no abono twibo uansukna nangnai. Paijaya no pairina se nangnai, khatung rina nangnai. Chini borok suru sebuk khainai no simi uansuk kha khe se tabuk kom se kom 20-25 hajar to wngna kwlaio. Eke borok simi paijak, pai phan se tongtho hajar kaisa kainwi kaitham paijakna to kunu bepar ya, joto paisuya phano. Abo ekdom kwlai kok se, kintu tangwi paijaya wngna nang, bijap paijakna nangnai. Pai khe se swinai rok bo haino khiklai toniwi, nijini pocket ni rang swbai swbai to bwswk khai mannai ba. Khaiya khe abo publisher bo haino sele thanai, chukya wng thanai, swinai rok bo hai khe chukya wng nanai, swinai rok bo kwbang kukno, sikla chalai rok. Hai khe aboni bagwi borok abo dik dia bo uansukna nangnai. Hai khe borokno, goroknai no, sinai nuknai rokno chwng a jaga o bwskango toniwi kok kotor kotor salaio chini borok rok. Swimungno twi phano, hoda dophano twi phano, Kokborokni hamari twi phano, nwng kok sanani sujuk mankha khe kwtal kaham kaham salaio, o je bijap pai porina naiya, bijap nai pha naina nangya, pori pha naina naiya, a borok rok bo kok kotor kotor Kokborok hamari twi, dopha hamari twi sao. A borokno chwng, borokno no kok kotor kotor sanani chwng kebono mana khaiya, kintu kok kotor kotor samani logi logi, kok kaham kaham samani logi logi chwng nini samungo kaham tangna nangnai. Chwng abo khaina phunukna nangnai. Tei kisa ang kwbangma bar bar no sao je chwng kunu borokno kuchugo khai tisai rohorma bai wngya. Kunu post bai ni bisingtwi wngthun ba jesa phano bisingtwi tumung achomsa bo kuchugwi thang soi khe bini kuchukni position no narwkna bagwi bo je chatwi je mungtwi bosongtwi khaio je wngkotwi wngkoi. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk khai bini lakma no nasigwi no chwng kaisa borok no kuchuk hwnwi uansukna bo nangnai. Tei kaisa bo chaya hwnmano bo chwng phatsak, kaisa borok derai no mano, kaisa borok samung tangthani chaya wngwi mano, derama waisa wainwi derama baino, "Ei, bo da tai wngsi, bo da tai chasi, bo da tai wngsi," jesa twi comment khailai mani, jesa twi kok salai lai mani, abono bo chwng khibna nangnai. Kaham no kaham hintani bo chwng twrwk twrwk no uansugwi kaham hinna nangnai, chaya no chaya hintani bo chwng twrwk twrwk khaino chaya ma hinna nangnai. Chaliya chaliya hwnkhe chwng bono abo aphuru khe juda chwng abo uansukna nangnai. Tei kaisa hwnkhe chini bisingo chwng swilaio, critic ba alochona somalochona hwnwi kwrwi. Tini oro kisa misa nokni swimungno twi ang sanani chatom nakha, kintu aswk bai ya kho. Jat swimungno nasigwi norok porimani khwnaui ang aro kaibrwi kaiba koklopni uklo kisa misa khwnai narwgwi samani bai abo joto sachukmaya. Jat bijap poriuino nongkhorma bijap ba nongni magazine o ongkhorma bijap, koklop, kothoma bwsa ba kothoma yung natok jesa phano wngthun, abono twi chwng critic ba alochona, somalochona khaina nangnai. Kaham khe abo bo chini bisingo ongkhor phaina nangnai. Abo kaisa belai nangkukmani wngwi tongkha. Chwng mwswk ani bijap, mwswk nongkhorkha, mwswk nongkhorkha, mwswk karikha, mwswk bijap bangkha hinwi simi salai tongwi wngya. So, a bijabo bwswk kuthuk tong, uansukma kaham tong, bwswk kok rwbai tong, chwng uansukma kaham kuthuk kok simi swi rima bai wngya. Abo kok rwbai khe kok rwbai da wngwi bachakha. Abo koklop hwnkhe koklop da wngwi bachakha. Kothoma bwsa hwnkhe kothoma bwsa da wngwi bachakha. Abo naijaknai tongo. Haikhe abo nainai chini bisingo achai phaina nang tongkha. Sikla cherarokni bisingo abo phaina nang tongkha. Tei kaisa hwnkhe chwng kaham swikha. Ekta aluron hwnwi chwng ekta kotong le ba. Bo kaisa boi swikhe Bangla o chwng hinlaio ba kumni Bangla o no chwng bises khe nukma ba, uma kaham swikhe bini abo ekdom aluron kwlaikha, bini abo ekdom borok tiplak kha, ekdom borokni bwskango thangwi birat aluron khaikha, bahai poriwi abo tei bui jotono kong thangbaikha. Phiya chini Kokborok o kunu atwi kwrwi. Keboni Kokborok no nahorkha, kaham bo wngkha, hamya bo wngkha, tonglaikha haino. Omo kaham pa hinwi abono twi alochona koklam kwbangma wnglaimani, kahamno kaham kaham hinwi salaima bo kwrwi, hamyano hamya hinwi salaima kwrwi. Tei hamyano khe tei kisa pinlaina, tei khe dolaio, tei khe khatunglaio hwnma hai tongo. Kintu kahamno ekta aluron khaikha, bini abo poriwi ba buini khano soton kha, buini khao nangwi kha. Abo le abo twi kunu alochona uansuklaimani, kok salaimani chwng kunu nukya. Ati hebo chini bisingo nang tongkha. Haikhe chwng ati kheno chini ekta phan no chwng swikongni phan no pholongna nangnai, chwng chongjak chini plan mafik khaina nangnai. Chwng ekta plan, planning, ekta language ni planning tongma haino chwng chini ekta planning ni bisingtwi chwng. Ati hai kheno chwng norok sai mano Jorani Khorang bai norok joto, borok joto kubuljak Jorani Khorang ta planning ni bisingtwi khe je mansak aswk bosor, 10 bosor, 11 bosor o tabuk yapri sei tongo. Bwskango 11 bosor phainai 2 October o khe 11 bosor kawani. Haikhe abo bo je mansak kaham twino yapri sena nai tongo, sewi bo tongo, ebong abo norok borokni mokolni kaisa hamari manjak, nokni bwkhani hamari manjak, haikhe chwng abono bo wngo. Haikhe abono chwng bwskango tlang thana nanglainai, haikhe chwng chini swimungni bisingo ahaino chwng ban batailaijak. Batailaijak mane tamo chwng nongkhorwi bataimungni kaisa saklai rikhaino batailaio haiya. Je bo hlai kaham, bo hlai kaham swi je kolaimano batailaijak no. Ha bisingo chwng teisa chwng koklopno twi mano, kothomano twi phano wngmano, tei kubuni rwchapmungno twi phano chwng batailaimung khlaiano uram uram khlailai nai tongo, kubuni organization rok bisingtwi abo cheton nalai tongo, Jorani Khorang to khlaino tongo. Chwng aboni swkang rogo khlaikha. Haikhe tabuk abo bataio hwnwi thik hinya phano chini swimungno twibo chwng sokat rok chini bisingtwi kwbangma Jorani Khorang bisingtwi rijagwi bo tongo. Haikhe chwng jotono uanalaijak. Uanaya kebo kwrwi chini bisingo, jotono uanalaijak, abo da wngsi, abo da chasi, abo da tai wngsi, abo da tai wngsi, jotono kha thwilaijak, uanalaijak, nwng swimungono sijagwi tongo, nwng swimungo abo nukjagwi tongo, sijagwi tongo. Phiya chwng a uanamano, chwng a uanamano uanai simi tongya bui, chwng abono kahamni goron rina nangnai, kahamni lama twi tlang thana nangnai, chini uanamano soi soi lama twi chwng uanama kwrwi khe bwskangni generation no, bwskangni achaisongno chwng omo se lama kaisa, serai serai omo lama, o lama twi himkai, o lama twi thangkai, o samungni bisingtwi hingkai, o samungno tangwi tang khakai, soi soi khe, soi soi khe tanglai mankha, o samungni bisingtwi swkang lai mankhai, chwng soi soi lamao sogwinai, soi soi swkango chwng bwskango ekdom tongthok naithok ba kwchwng salno chwng kasari mannai, tubui phai mannai. O commitment chini bwkhao tongna nangnai, o swmai chini bwkhao tongna nangnai, e uansukmung chini bwkhao tongna nangnai, o naharmung chini bwkhao tongna nangnai. Obo aswk bukhuk bai jeswk kwlai khe sao aswk kwlaiya. Bwswk bai norok to switani sai mano je swina thangwi uansukmani juda, uansukma kaham, uansukmani abo bo uansukma jotono saka tongo, kintu abono swikong bai tubui phaina phuru bwswk kutuk wngwi thang. Norok ahaiya da, norok jotono sai mano je swinani phuru khe abo chapjak sri se, chapjak mani se, chapjak ya hai wngkhe biyang biyang wngwi thangbai. Thik abtwi haino chini samung wajak, chapjak, chwng mwtwi khe khainai, mwtwi khe khainai, chini naharmung uansukmung thiti tong phano, samungo khaina phuru abo kisa tubui thango, kisa abo kutuk wngwi thango chini bwskango. Phiya a kutukno no chwng kwlai khe tisana nangnai. Bai khe kwlai khe tisanai, abo norok borok jotoni saktarmung bai, joto bai kaisa kwrwng laimani bisingtwi, uansuk laimani bising, chini naharmung kahamni bising, koklam salaimani bisingtwi, chwng abono kaham khe naithok khe tisai mannai. Hai khe abo hai kheno chini swimung twi bisingo chwng soi soi swimung twi yak laina nangnai, samungni bisingo soi soi samung twi yak laina nangnai, chini uansukmung bo soi soi uansukmung tongkhaino, soi soi swimung phainai, soi soi samung bo phainai, ai soi soi chini uansukmung naharmung se thiti khai grana nangnai. Aboni bagwi chini uansukmung naharmung no chwng thiti khai tisana nangnai, soi khai soi, soi soi khlai tisana nangnai. Aboni bisingtwi chini samung, chini swimung jotono soi soi wngwi bachanai. Taisa haino hai norokno taisa khapang kha kuthukni hambai yapharo, tei phainai salogo chwng kothoma bwsano twibo kheno pori lainai, koklam salai lainai, tei koklopno twi salai lainai, koktangno twi salai lainai, koklop, bo kok bwkhalno twibo salai lainai, natokno twibo salai lainai. Chwng norok motwi hai kheno jora ridi, chwng kwsrangwi bachana nangnai. Jotono khlai khe chwng chini kisa kisa je jora nongkhormani norok jotono pailaiya. Je loka loka tongnai rok khe loka loka no tong tongo. Je pailaiya khe pailaiya wng tongo. Phiya je pailaiya wng tongnai rokno somoi tikhlai nangnai, jora tikhlai nangnai. Kisa misa je jora ma mano no soi soi samungo khiklaiwi, soi soi samungno tangwi, soi soi samungni bisingtwi chwng bwskang swkang laina nangnai. Ai kheno chwng soi soi hamari mannai, soi soi kuchugo kasai mannai, soi soi bwskango swkangwi thang mannai. Haino hai jotono kha kaham tei hamjakma yapharano kok oroni pai.